Маңғыстау өңірінің экономикасын әртараптандырып, жаңа өндіріс орындарын ашу және дамудың тың бағыттарын қолға алу керек. Мемлекет басшысы аймақтың жаңа әкімі Нұрдәулет Қилыбайға осындай міндеттер жүктеді. Сондай Ақтау қаласы мен оның төңірегіндегі елді мекендерді жылумен ауызсумен қамтамасыз етіп отырған кәсіп орындардың инфрақұрылымын жөндеп, жұмысты жаңғыртуды тапсырды. Сонымен қатар Каспий су тұшыту зауытын қуатын арттырып, жеке инвестициялар есебінен сумен қамтамасыз ету нысандарын іске қосу қажет деді.